Hello everyone, this is Ethan. Welcome back to Mugen Soul Z. So last time we finished Amethyst World, we got Soul, Super, and Onlooker along the way. And I've gone through and done the Mugen Field like I usually do, and I've also gone down to all the worlds. Now that I can do the Ultimate Swim, which isn't actually a swim, it's more of a float, but it lets you travel over special terrain, which is mostly water, which I guess is why they call it a swim, but there is a spot where you just float over a gap, so just know that's not really a swim if you see it. Anyway, we're gonna be going down into, I believe, some, Jade World. It was another crystal of some kind, I couldn't really remember what it was. But I believe it should be Sandy down here. I think Welsh and Sharuru should be in the room after. Because their world was bright, and it probably also didn't have a ultimate god that joined you in their world since they were riding on snakes. But we're gonna drop down to Jade World. I've gone through, I can't actually get anywhere in this, what was it, Alrishja Ruins, whatever you call this thing. I can't get anywhere for some unknown reason because you need Ultimate Warp, which you can't reach. And the only number that is available, I can't reach either with the pass available to me. And Amethyst World, there's just one more spot, but I don't know what to do here. It's just some weird Cody thing, but here we go. Jade World, a frigid icy world with a castle bathed in magical light. The world is magical. Chapter 11. Daijuichiwa! Attoteki shuraba! I don't know what that means. A love slash hate relationship between who? Well, actually, you could probably predict between who, but yeah, this is where Sandy was. The background of this area during events is usually those bones, I think. Okay, we're on the ship. さあ着いたぞ。ほら降りた降りた。 うっさい。偉そうに命令してんじゃないわよ。 Was that scene actually necessary? ここが10個目の世界。なんか雰囲気暗くなった？そう？私はそうは思わないけど。私もちょっと嫌な感じする。ざわざわって。よくわからないっす。神様にしかわからない感覚っすかね。ほう。 何も感じない私は神失格とでも言いたげだな。死にたいのか。ああ、そんなつもりじゃないっす。いちいち脅すようなことを言うな。まあ残る世界も3つともなればきっと敵の本拠地も近いということだろう。君たちくれぐれも油断するなよ。そっか。 あと3つで終わりなのよね。よし、この勢いで残りも全部征服するわよ。え？残りもって今までの世界征服したつもりなの？え？してたでしょ。これまで言った世界もう全部私のだし。えー、私知らないよ。私のの世界をくれてやった覚えはないぞ。 わしも聞いとらんな。銀星界はアレス様のもので。ございますゆえ。手をあげない。どうしても俺の世界を征服するというのなら、その時は仲間とはいえ戦うしかないな。なんでよ。あ、そういえばこいつら全然下僕にしてなかったかも。 ちょっと、こいつら今すぐ下僕にしなさい。ええー、今更嫌だよ。ふむ、こやつの中では下僕にすることが世界を征服することなのか。ええ、種々の中ではそういうつもりらしいわよ。って言ってもかなりいい加減だけどね。この中でも私やマリナ、 月かは下僕にすらされてないしね。正直なとこ、下僕にされたからどうだってわけでもねえしな。嬢ちゃんがこんな形になってからはそういうのすら全くなくなっちまったしよ。
ふむ、その割には皆様の結びつきはとても強いように私には見えるのですが。そうですか。うちはただ以前に助けてもらったから、そのお返しに。別に結びつきなんてないわよ。ただなんとなく一緒にいるだけよ。なんとなく。なんだかんだ一緒にいると楽しいしね。危なっかしくて目が離せないのよ。要は君たちみんな彼女が大好きだってことでいいのか。その通りっす。みんなシュシュ様が大好きでたまらないっす。お前と一緒にするな。ニュートだけでしょ。一緒にしないで。断じて違うわ。ああ、どうして否定するんすか。シュシュ嫌い。嫌いじゃねえが、まあなんていうかな。どいつもこいつも素直ではないの。All right, and then we just get dropped straight out of the world. Cool. Well, that's just a lot of jokes. Both the end of it having Ruto thrown on the bus. Because that's how everything works in this group of friends, I guess. All right, what are we doing? All right, let me just see if I have those. That's awkward as all hell. All right, back to the ship. That was a bit of rosary. I do have a lot of access to, things out because I have gone through and got gold treasures, which I believe actually opens up more the shop, not just by progressing through the game. Alright, so there's our beat of rosary. Probably should have checked if there's another one before I took the shop. Let's see, joy, nope, those are both just the regular old ones. Alright! So, oh jeez, the vent looks like pretty down. Oh, whoa, brains, please. What are we dealing with in this world? Graceful, graceful, bipolar. Three, take that. Alright, let me just check on the map. Oh, sound effects were loud. How far away is that actually? Alright, we'll just cut it here. I'll get down there. Give me a moment. Alright, there's one copy thing to say about this world. They can pretty much stay as bipolar for the most part. Do I just tag right now? Cat mask. All right, so let's just jump down to the vent. Should be Sandy here. 一つ確認しておきたいことがあるんだが。なんだ。お前がこの一行と一緒にいる理由だ。やはりあの小さい女が好きだからなのか。Is this where the love triangle starts? バカを言うな。いくら俺でも人形サイズの水着は持っていない。相変わらず水着基準なんすね。ではなぜだ。正直に答えろ。シャンディがあいつのそばを離れたがらないからな。だから俺も一緒にいる。それだけだ。シャンディ。そうだ、シャンディさんがいたっす。ほら、シュシュ様を好きなのは僕だけじゃないっすよ。And Ruto's really trying to dig himself out of the hole. 何者だ。そのシャンディというのは、ハケ。Is this where we say a lot of bad things about her? なんで僕に聞くんすか。だから、いちいち脅すようなことを言うな。シャンディは俺の世界にいた姫だ。勇者として俺が助けた。それだけだ。それだけ？本当にそれだけか。それだけが一緒にいる理由になるのか。それは。わあ、すごい。ソウルが畳みかけられてる。
修羅場よ、修羅場。女性から言い寄られた経験なんてないんだろうな。おろおろしてみっともない。あなたは誰からも言い寄られた経験なんてないでしょ。バカにするな。俺様と来たらもう両手の指でも数えきれないくらいの女性に押しかけられるくらい日常茶飯事で。 Another guy's taking stuff to the hole。 おお、その割にアレスの嬢ちゃんに言い寄られた時のうろたえっぷりは。あの時のことは言わないで。 And was throwing dirt into the hole alongside him。 やはりアレス様の方から言い寄ったので。ちょっと、何後ろで楽しそうに喋ってんのよ。ずるい。私も混ぜてよ。だから、あんたはのんきに話してる場合じゃ。って、毎回こんなこと言わされてる気がするわ。シャンディさんの話をしてたっす。それが、変な方に話が転がって。シャンディちゃん？そっか、シャンディまだ合流してなかったわね。あとはウェルシュとシャルルとベルも。そう伺うとやはり王女隊ですな、シュシュ様のご一行は。うん、仲間が増えるのは心強いが、あまり増えすぎると俺の活躍の場が。私などすでにモブの一人かもしれんぞ。なんなら戦闘員と言い換えてもよいな。戦闘員だと？それじゃヒーロー失格どころか悪の組織側じゃないか。で、偶然というかなんというか、この世界にはシャンディさんがいるはずなんすけど。そうなんだ。それじゃ早いとこ探して拾ってあげなきゃね。でも今戻ってきたらいろいろ良くないかも。え、なんでなんで。まあ、あれを見ればわかるでしょ。なんだ、何を言いよどんでいる。私には話せないようなことがあるのか。そんなものはない。お前たちから言ってやってくれ。Something's gonna happen。 言っちゃっていいの。本当のこと言ったら火に油を注いじゃうじゃないかしら。ソウルのくせに二人の女性に手を出すからそういう目に遭うんだ。自業自得だな。手を出す、やはりそういうことなのか。貴様、私にあんな格好をさせておいて、よそにも女が。やめろ、さりげなく武器を構えるな。That fishing line wire. あ、喧嘩ダメ。うわ、ダメだよリュウちゃん。あれはその喧嘩じゃなくて。うわ、確かに今戻ってきたら大変なことになりそうね。Is she gonna show up now? That could be a battle joke. でもでも、そのシャンディちゃん、ほっとくわけにもいかないんだよね。Nobody had a Cinderella come from. だな。いっそさっさと合わせて先に終わらしちまうって手もあるが。案外こんな話をしてるとタイミングよく向こうから出てきたりして。おっと、そういう発言は慎んだ方がいいな。そういうセリフは得てして現実に。お姉様。 Oh hi, but the joke。 Princess of Sun World, a very noble title. ほら出てきた。 Better ってこの子が今言ってた。はい、シャンディさんす。Alright, but the joke arrived. What's gonna happen? こいつがシャンディ。うん、ここまでお約束展開が来るとは。我ながら自分のヒーロー補正が怖いぜ。黙って俺、戦闘員一号。おお、シャンディ。ちょうどあんたのこと話してたのよ。Alright, so this is gonna be a tiny shushu comment. その声は、お姉様って、なんで泣きそうな顔してんのよ。久しぶりに会えたのに嬉しくないの？
よくわかんないけど、きっと嬉し泣きだよ。うんうん。はて、それにしては様子がおかしいように見えますが。伺ってた通り、本当だったのですね。そんなに小さく、可愛らしくなってしまわれて。ああそうなのよ。こいつのせいでこんなちっちゃくなっちゃったの。この子な。いた。久しぶりで油断してた。っていうか、どうして知ってるのよ。このちんまいのがちんまくなってるの。ちんまいちんまい連呼すんな。伺ってたって言ったわよね。それじゃあ誰かから聞いた。ま、あやつしかおらんじゃろうが。そうだったのですね。すべてはその方のせいで。お姉様、今私がお助けいたします。え、ちょっとシャンディ。レオ、Weird noises. いっぱい出てきた。これ、シャンディが出したの？ちょっと、何するつもり？あの子、私たちのこと見えてないんじゃない？やつは、敵ということでいいんだな。ならば私の手で。バカ、やめろ！シャンディ、お前も落ち着け！問答無用ですわ！皆さん、やっておしまいなさい。ウォー。なんでなんでなんで。All right, time to blow her up, I guess. All right. 猫が生きがるなよ。どうしようかな。So she's actually in the battle, which means I can just do this, right? This might be a little. I need to really watch the costumes to make it to the higher grade. Okay, one, two, three. Yoink! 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 Oh, wow, that's hilarious. Yoink! Magic skills. Magic damage taken off. Alright, where do we stand? This is really awkward. Let's see. A one.A two, and I get a three here. And yoink! I even got a crystal, wow. And I made one angry. Extra peons. Explosions! Well, you weren't even there, so you know. Mattaku. Komatta yatsu da.もうどういうつもりよ、シャンディ。びっくりした。シュシュちゃんのお友達なのにいきなり襲ってくるなんて。お友達じゃない、下僕よ、下僕。なんということでしょう。せっかく素晴らしい力を手にしたのに、お姉様をお救いすることすらできないなんて。ほら、どういうつもりかって聞いてんでしょ。それに、あのロボットみたいなのは何よ。天国のお姉様、申し訳ありません。すぐおそばに参りますから、こんなダメな私にどうぞお仕置きを。 She's going off the tangent. 誰が天国よ。いいから答えなさい。あんたたちの仲間にはだいぶ慣れたつもりだったけど、大丈夫なの？この人は。そのシャンディさんは育ちがいいっていうか、ちょっとその妄想癖があって自分の世界から出てこなくなることがあるのよ。ディースさん、バッサリすぎるっす。ああそうだ、シュシュ様、あの姿に変身すればシャンディさんも言うこと聞くんじゃないですか。あの姿？でもあれに変身すんのちょっと抵抗あるんだけど。
Oh, here we go. わがまま言ってる場合じゃないわよ。Here's the next joke. わかったわよ。それじゃ。Now this should be amusing. Mildly at least. やっぱり最悪だわ。この私がこんなずんぐりむくりに。All right, who's gonna freak out? それもこれも。あなたのせいよ。シャンディ。Is she gonna freak out now? その声は。しばらく見ない間に、ご主人様の言うことも聞けないバカでわがままな子猫ちゃんに戻っちゃったみたいね。もう一度、たっぷりしつけ直す必要があるかしら？今の私は機嫌が悪いの。だから、あなたでも本気で泣くくらい徹底的に。Okay, she's gonna freak out. All right, she's freaking out. She's cream puffs. Machu, Shandy, anta de kowa. Are they having fun? Shushu-chan, kowai, kou ga kowai. Kaette konran shite run janai ka? Ya, masaka kou naru to wa omowanakatta tsu. Ya, hanashi nasai.この子の暴言絶対に許すわけには。 だからダメだってば。お姉様、お姉様を返してください。いい加減落ち着いた。 Oh, yes, she calmed down. はい、そのいろいろとご迷惑をおかけしたようで申し訳ありませんでした。That's actually mildly surprising. まったく、いきなり襲いかかってきた時はどうしたのかと思ったぜ。アレスたちのこと全く見えてなかったわよね。それはその頭に血が上っていたと言いますか、私少々混乱してしまって。それで私のことヘチャムクレだの紅白まんじゅうだの言いたい放題だったんだ。へえ。ごめんなさい、本当にごめんなさい。おい、あんまりいじめてやるな。ね、ん、どうした、機嫌が悪そうだな。そんなことはない。私はいつもこんな顔だ。大方予想はついておるが、お主に妙な入れ知恵をしたやつがおるんじゃろ。はい、私がこの世界を征服して少しした頃に訪ねてきた方がいまして。え、今征服したって言った？はいはい、口挟まないの。そっちは後回し。なんでよ、世界征服のが気になるじゃん。黙っておれ。ほれ、先を続けよ。はい、私としたことがお名前を伺うのを忘れてしまったのですが、there's only one person out there. こう全体的に黒くて髪型はもじゃっとして、そうです、理由に載ってましたが、その方間違いなさそうですね。皆様のお知り合いの方なのでしょうか。知り合いっていうか、命
を狙われてるっていうか。シャンディはそいつにまんまと乗せられちゃったってことね。そうだったんですか。本当にすみません。なかなか卑怯な手を使うな。まあ悪役はそうでなくては困るが。いつまで口塞いでんのよ。おお、すまんすまん。ほれ、もう聞きたいことを聞いていいぞ。なんだっけ。ああそうだ、世界征服できたの。やるじゃないシャンディ。ありがとうございます。やった、お姉様に褒めていただけた。一応アレスも世界征服できてたんだけど。アレス様はちょっと事情が違う気がするっす。しかしどうやって征服したんだ。まさか一人でモンスターを倒したとでも。さっきのロボットと関係あるのかしら。ちょっと興味あるわ。ロボット出てきた。あ、はい。ここでは使ってしまいましたし、少し歩いたところでお話しますね。 All right, we're walking. なんでよ、今教えてくれればいいじゃない。何もったいぶってんのよ。そういうつもりでは。ただ直接見ていただいた方が早いかと思いまして。And it's a love triangle. Cool. Alright, so we are now going down that way. Seems like it's just gonna be mostly events, so we'll just kind of head. I'll just walk around here real quick, see if we can find an ultimate hunt, really, because that's three chests I can see that I don't have.And it looks like there's a lot of barriers as well. So anyway, I shall be right back. Okay, so if I can get past this again, actually, I've got Ultimate Hunt on me. Isn't that convenient? Let's just grab this real quick before going back down. We've actually got the whole map open now, so I presume what we're doing on this world is not actually in this map. There's also two barricades, I don't know what to call that. And also there's more stuff to do with Sandy.And then there's one that says one next floor. So probably can't clear all of them anyway, but let's see what we're doing. We're supposed to bring out robots. Things happened. Do we really need free robots making sounds? 敵意はないようですな。はい、この皆さんは私が敵と思った方だけ攻撃するみたいですから。先に言いなさいよ、心臓に悪い。これって召喚術か何かかしら。前はこんなことできなかったわよね。順番にお話ししますね。Is it gonna be a flashback? おそらくなのですけど、この世界は全体が兵器というか防衛装置のようなものなんです。防衛装置？ Oh, great. 防衛装置？はい、一度使うと同じ場所ではしばらく使えなくなるんですけど、こうして場所を変えれば何度でも使えるんです。そしてそれを制御するもの、この指輪なんですけど、これを私が拾ってしまいまして。つまり今この世界の軍事力は全て私の思うがままなんです。シャンディさん、それ満面の意味で言うことじゃ。前の冒険の時は私あまりお役に立てませんでしたけど、この力があれば今度はお姉様のお力になれると思うんです。決
けなげで良い娘じゃな。外面だけだ。ああ見えて中身は誰よりも危ないっすからね。そうだったのね。うん、偉いわシャンディ、褒めてあげる。お姉様に褒めていただけるなんて強烈至極でございます。 She's gonna go off on another tangent。 おまんじゅうでなければもっと嬉しかったのですけど。なんか言った？いや、なんでもありませんわ。しかしよ、こいつはこの世界の外でも使えんのか？え？世界全体が防衛装置なのよね。だとしたらこの世界の外には持っていけないんじゃない？あ、すぐに気がつきそうなものだがな、よほど頭が悪いのか。いや、シャンディはお姫様育ちだからな、少し常識が足りないだけだ。ソワルさんに言われたくありません。そんな、それじゃやっぱりお姉様のお役に立てない。気にしなくていいわよ。ほら、シャンディは甘いものとか作ってくれるだけで十分役に立ってるし。She's about to go off, isn't she? Ah, 泣かないの。もう大げさなんだから。あんた、もう少し下僕に優しくしてあげた方がいいんじゃない？な、失礼ね。私はいつだって優しいわよ。ね。Nothing good to say. Oh. That's one. Two. Three.そらすのよ。こっち見なさいよ。 Nothing good to say。 ねえねえ、そんなことよりシャンディちゃんのその力ってやっぱり究極神？そんなことって何よ。今すっごく大事な話を。え？シャンディの力って究極神なの？はい、あの、私その究極神というのがよくわからないのですけれど。まあ、これだけ大掛かりな力なら受注ハック究極神じゃろうな。自分の体を閉じて世界を守る盾になったか。熱い究極神もいたもんだぜ。もしくはよほどの変わり者なのでしょうな。アベジャさん、防衛装置、私が使ってる武器と同じタイプなのかしら。まあ、私の武器の方が断然優勝っぽいけど。じゃあ探す手間が省けたわね。シャンディ偉い。え、境目。あの お姉さん、何かおかしなものでも口にされました？それともこれは夢？私、幸福な夢を見ているのでは。 Alright, she's going off. 夢？サンデ、寝てる？シャンディさん、しっかりするっす。信じられないかもしれないけど、ちゃんと現実っす。ああ、シュシュのせいよ。どうすんのよ。なんで褒めてるのに怒られなきゃいけないのよ。気にするな。シャンディが少しおかしくなるのはいつものことだ。ソワルさん、そのように言わなくても。確かに少々取り乱してしまいましたけど。それより、おい、またその中に入れるんだろう？うん、シャンディちゃん、ちょっとこの中に入ってほしいんだけど。Straight to the coffin. Oh great.この中って、なぜ私が棺の中に？ These people need to try explaining first. いいからいいから。シャンディが入ってくれないと私が元に戻れないの。お姉様が元に？入ります！
Oh, she's gonna enjoy this. この子、本当に姫なのか？ジョーちゃんが絡まなければまともなんだがな。ありがとう。それじゃ行くよ。よし。これで無理なくシャンディを着替えさせることが。待て。俺としたことがお前用の水着を持ち歩いてなかったとは。待てろ、すぐに取ってくる。ぐく、また水着ですか。まあ確かに着替えはあった方がいいかもしれんが。おい、まさかこの女にも水着を渡すつもりか。当然だ。こいつは俺専用の動く水着マネキンだからな。動く水着マネキンだと。I know that's what a hero should be saying. 違います！初対面の方におかしなことを吹聴しないでください。ふざけるな！私だけだと思ったから恥を忍んで来てやったのだぞ。貴様、誰でもいいのか。誰でもいいわけがないだろう。だがシャンディは特別だ。でも私は特別ではないというのか。 It's getting awkward。 この方、まさか。もちろんお前も特別だ。水着を着せるためにあそこまで命を懸けたのはお前が初めてだからな。ソウルさん、そんな。It's getting more awkward。 そうか、私も特別か。ならば、いや、よくないぞ。二人も特別などと、そんな不誠実が許されるか。わけのわからないことを言うな。とにかくそこをどけ。俺は水着を取りに行く。ものすごくくだらない争いが始まったわね。あの二人ともやめてください。喧嘩は良くないです。納得いかん。なんでソウルなんだ。こいつはただの水着が好きなだけの変態なのに。あー、ウォッピーでー。Oh, he took a shot. Eruka! That's slightly amusing. Ares-sama, ご注意を。どこかから攻撃が。そいつが撃ったの？それじゃ、シャンディが？違うんです。今のはこの方が勝手に。ロボット、エロ殺した。生きているぞ、一応。大丈夫？よくよく巻き込まれるわよね、エルカも。そうか、そっちがそういうつもりならば遠慮はいらんな。やめろ、シャンディに手を出すな。なぜこの女をかばう。こいつは攻撃を仕掛けてきたんだぞ、今だって。ウォーウォー。 Everyone will just shut up for a moment. This might be so peaceful. 完全に迎撃モードだな。僕たちにまで狙いをつけてるっすか。狙うならソウルさんだけよ。シャンディ、どういうことよ。ですから私にも何が何だか。皆さん逃げてください。あんまり戦いたくないんだけど。覚悟はいいな。I don't know if I can capture them again. Well, let's just not like it. All right, well, we're looking at it.
Not the middle ones. Well, maybe. Oh, no. Wait a minute. Alright. If you could all kindly explode. Come on! Come on? 外来語ですか? Oh, Shishi got bigger.What just happened? Oh, good. Oh, gee. Oh, whoa. Oh. Okay. Goodbye, island. Whoa. Alright. Didn't see that coming. Alright, at some point she got bigger. Abuna katta. いきなりだったから焦ったけど、誰も怪我しなくてよかったわね。いや。俺様大怪我。He's still dying, but no one cares. Shandy, どういうつもりだ。私どうもこうもないだろう。これがこの女の本性だ。確かにお前の水着を携帯してなかったのは俺の落ち度だ。だからといって攻撃してこなくても。This guy's still thinking about bikinis.それは絶対に関係ないと思うわよ。ごめんなさい。サンディ。Oh, she ran off. Wonderful. はいはい、ストップ。ダメです、ソウルさん。話せ。おい、ミスミスあいつを見逃すつもりなのか。今あんたたちが追いかけても逆効果でしょ。どういうことだ。どういうこと。どうしてどうして。どうしてどうして。おい、どういうことなんだ。僕に聞かれても困るっす。まったく、こいつらは揃いも揃って。まあおめえだけは子供だし仕方ねえがな。察するに、あのお嬢様は焼き餅を焼いていたのではないですかな。焼き餅。久しぶりに会った男に知らない女がなびいていた。きっと彼女は心に深い傷を負ったことだろう。言い方は大げさだけど、きっとそんなところね。面識のないこいつらがわかるってのに、あんたらと来たら。しょうがないじゃない。焼き餅なんて焼いたことないし。ふんふん、そんなことも気づかなかったなんて、リュウトはお子様だな。エルカさんだって分かってなかったじゃないですか。だとしたらどうすればいい。まさか俺に他の女に水着を着せるのをやめろと。He's still thinking about that. それは今すぐにでもやめてほしいんだけど。私に身を引けとでも言うのか。私はソウルに責任を取ってもらわなくても。そういうのは本人の自由っていうか、後でゆっくり話し合えばいいと思うんですけど。好きか、顔真っ赤。でも後でゆっくりって言っても、あんまりのんびりしてると。シャンディも誤解があったでしょうし、落ち着いて話せば大丈夫よ。刺激しないようにね。何が誤解だ。私はソウルに。言ってるそばからくっつかない。これ以上ややこしくさせないでよね。お前さんも少しは自重しろよ。女泣かせてまで水着ってのはさすがに格好がつかねえぜ。やれやれだな。This guy's still looking super cool. Alright, so,
Alright, we'll just finish this up. I don't think we're going to any more areas, so we'll just run down and round and finish this build up quickly. Don't think we're going to okay, that's a loud beep. そんなつもりではありませんでしたのに、私の中にこんな感情が芽生えるなんて。ソウルさん、あの女の方と一体どんな関係に。ダメですわ。考えれば考えるほど心が真っ黒な気持ちに。あのさ、ちょっと思ったんだけど、早くあの子を探さないとまずいことにならない？ Probably. だから今探してるじゃない。 Alright, what's gonna be the deal? さっきは少し落ち着かせてって言ってたのに。そうなんだけど、ほら、私がこの武器を拾った時のこと覚えてる？ Wait, she still has it. 武器を拾った時？あ、そうだ、いきなり私に切りかかってきたよね、ナオちゃん。うん、まあそうなんだけど、そう言われると私がすごい物騒なやつみたいに。シャンディはそんなことしないわよ、あんたと違うんだから。突然切りかかったのか、危ない女だ。怖いの？突然切れる今時の若者というやつじゃな。やりたくてやったんじゃないわよ、体が勝手に動いたの、操られてたので。まあ、あの子さ、この世界にいたらどこからでも攻撃してこれるんでしょ？そう言われたら怖いかも。でもさっきは操られてる感じはしなかったわよね。どうかしら、さっきの攻撃はシャンディの意思ではなかったみたいだし。あいつは情緒不安定なところがあるからな、特に腹に魔王を宿してからは。腹に貴様が腹ませたのか。そんな相手がいるのに私に死ね。おお、いきなり何をする。Are these people having fun? はらませって何？そういうことうちに聞かないで。向こうからはいつでも攻撃可能か。危機的状況だな。ヒーロー的には美味しいと言えなくもないが。気にしすぎじゃないか。いくらなんでも離れたところから俺様たちを狙い撃ちなんて芸当ができるわけ。He's gonna get sniped now. He got sniped. Wow, Iruka-san! Sasuga o yakusoku o hatsanai hito ssu! Tasuka ni konna kanji de zuutto kougeki sareta ra, Shandy o sagasu dokoro janai wa ne. Kiku ka dou ka wakaranai kedo.また星の力吸い取る？ Oh, whoa, back to this. そうね、やらないよりマシかも。よくよく便利な力ですな、シルマ様の能力は。まあ、こやつの能力はわしら究極神の力の大元じゃからの。じゃあ探しながらそっちも同時進行ってことでいいわね。Alright, so we're just sucking up power now, so that is 70% to... I don't know if we can finish it up. Okay, now we'll call it a day here. We'll just finish sucking up the power. We don't know if we're gonna go to the other part of this world for the ruins. So I don't want to stretch this out too long, just in case you do, because that would be really awkward. So, Anyways, that'll be it for this episode of Mugen Soul Z. I'll get the stuff prepared. Probably only need that number 7. If I do need one more, it'll be like right around the area since it's down there and they all go in order from the entrance to the exit. So,
Anyways, if you want to follow along with the rest of this series, remember to subscribe. Thanks for watching, and until next time.